Head Lõõtspilli muusika austajad, teil on ainulaadne võimalus saada osa Rahva Lõõts plus Simmanist Mooste folgikojas. Õhtud viivad läbi Rahva Lõõts 2015 võitja Kristin Semm ja Eesti Lõõtspilli maestro Heino Tartes. Tere õhtust meie poolt! Tere õhtust! Meie esimeseks looks on üks väga hoogne valss, see ei takista vallid, ei takista kraav. Sina kevadel tuled ja hõisi mul tood, ära kadunud õnne mul tagasi tood. Sina kinkisid mulle üks sinine hõis, mis ikka ja alati meelida võib. Ei takista vallid, ei takista kraav, kui kokku taab saada üks õnnelik paar. Ei takista vallid, ei takista kraav,